2026 ADC chongbarni vote lekhamungni bagwi Khowai bwkhastepha habanok khobwi Telamura bwkhastepha habanogo vote lekhamung chengwi rijakkha. Tini April 17 salmari phasalo phungni dam 4 jorani simi vote lekhamung chengjak. O kwnwi bwkhastepha habanogo bebak raida kerongni bisingtwi vote lekhamung lekhajagwi tongo. Kwrak naichomungni bagwi tongo kwbangma TSR, kwbangma haste police. Vote lekhamung center o thangsogwi kha Tipra Mothani candidate Prasmit Debbarma bai BJP ni candidate Ananto Debbarma. Tabuk sak jora tong halokni bisingtwi vote lekhamung lekhajagwi tongo. Je hambai Tripura hasteni joto lukurokno, tini kaisa chini Tripura hasteo kaisa laibumani sinani thangwi tongo. Ang baithang Nainhala Asrambarini Bubagra bai chongjak khoroksa candidate. Chwng tabuk phai sokphaijak Khowai SDM o, tini chini counting. Mono uansugo Tripura hasteni je 14 lakh Tiprasarok chini Bubagrani logi tongnai hinwi, Bubagrano no borok choice khaikha hinwi. Tabuk chini je lukurok chwngno hamjagwi je chwngno ashirbad khlaimani, o ashirbad tabuk machine bisingo chopjak. Tei kisani yagulono chwng saimannai chini lukurok tei Bubagrano hamjaknai lukurok bwswk jotoi chwngno hamjakha, abo chwng tei kisani yagulono chwng saimannai. Kha khaio, ang sak baithang Nainhala Asrambarini candidate wngwi, mo Nainhala Asrambari o chini Bubagrano hamjaknairok tei Bubagrano hamjagwi chini thansani mario je kwbang kwbang vote bai vote rinairok, borok chwngno kwbang kwbang khaino vote rikhnai hinwi kha khaio. Aboni bagwino chwng tei kisa ulono chwng habwi nai chini counting room o. Abono tongnai, paimani yagulo ang bono sana muchungo Tripura hasteni joto lukurokno, jotono peace and harmony maintain khai tongna wngthun, kebo bulaiya toklaiya amo hai wngna wngthun. Karon hwnkhe abo kaisa systematic chaya kwlaio, amo hai khe election ni result pore amo hai khe violence wnglaimani. So ang abono ani Nainhala Asrambarini joto rangchak lukurokno koinai, amo hai violence ta khlai di, peace maintain khai tongdi. Kintu kebo jodi bukha khai bujakwi ta phaidi, abo le ang sanai hai se. Kintu kebono swkang ta budi, jodi kebono nini borok yak tisa khai, kunu dino yak tisajagwi ta phaidi, norok bai jobab ri phaidi. O kokno sana muchungo kha khaio, chwng kwplai wngnai, haino hai 2026 o Tipra Motha Sorkar teisa ADC o haphangno khapinai. O kokno sawino ani kok samani parikha, jotono hambai. 8 बजे सबसे पहले हमने जो oath of secrecy है, उसके साथ हमने काउंटिंग का प्रोसेस स्टार्ट किया है और 8 बजे से हमने अभी पोस्टल बैलेट का काउंटिंग स्टार्ट हो गया है। सारे counting agent, election agent और कैंडिडेट्स वो अपनी अपनी रेस्पेक्टिव सीट्स पे शांतिपूर्वक बैठे हुए हैं और काफ़ी सौहार्दपूर्ण वातावरण में ये जो काउंटिंग का प्रोसेस है, अभी चल रहा है। जो पीए सिस्टम है, उसके माध्यम से हम बाहर समय समय पर अपडेट देते रहेंगे और मैं आप लोगों के माध्यम से ये अपील करना चाहता हूँ कि किसी भी तरह के मिस इन्फॉर्मेशन और र्यूमर से बचें, क्योंकि अंदर पूरी तरह से शांति है और शांति रहेगी, क्योंकि हम लोग कमिटेड हैं इसके लिए और काउंटिंग प्रोसेस पूरी तरह से फेयर और ट्रांसपेरेंट मैनर में होगा। सर, रामचंद्र घाट की गणना केंद्र में एक समस्या हुआ था चेयर को लेके, वो क्या अभी ठीक हुआ? हाँ, वो एक्चुअली क्या है कि देखिए, लिमिटेड सीट्स हैं लेकिन लोग ज़्यादा हैं, तो हमने सबसे यही रिक्वेस्ट किया है कि वो अल्टरनेट करके बैठे आधे घंटे, क्योंकि सभी लोग तो काम ही कर रहे हैं, तो उन लोग इस बात को समझ गए हैं। और एक्चुअली मेन तो क्या है, जब ईवीएम खुलेगा तब उनका खड़े होके देखना ज़रूरी है, क्योंकि उनका मतलब जो भी है उनका वेरिफिकेशन ज़रूरी है। तो वो मैटर हमने सॉल्व कर लिया है और कोई भी इशू ऐसा नहीं है। सर, दो सेंटर में कितना राउंड होगा सर? देखिए, टोटल हमने 10 टेबल लगाए हैं 12 आरसी घाट के लिए और 10 टेबल लगाए हैं 9 हालाहाली के लिए। और दोनों में जो पोलिंग बूथ है, 41 है आरसी घाट में और 47 है हालाहाली में। तो हम एक्सपेक्ट करते हैं कि पाँच राउंड में ये खत्म हो जाएगा, अगर कोई प्रॉब्लम ना हुआ तो। Sir, postal ballot Ramchandra घाट में कितना होगा सर? और आशागंज हाँ, ये शायद एग्जैक्ट फिगर अभी मैंने देखा नहीं, लेकिन आज सुबह भी 8 बजे से पहले भी कुछ पोस्टल बैलेट आए हैं, तो शायद 285 और 300 के अराउंड हैं ऐसा, अलग अलग, 12 आरसी घाट और 9 हालाहाली। सब उसका प्रोसेस जारी है। सब पॉलिटिकल पार्टी का एजेंट है ना सर? सारे पॉलिटिकल पार्टी के एजेंट भी हैं और कैंडिडेट्स भी हैं, तो हम एट ए टाइम एक ही को अलाउ कर रहे हैं आरओ टेबल के लिए। तो बाहर हमने बैठने की व्यवस्था की है, तो वो लोग यहाँ पे बैठे हुए हैं। Thank you sir. শোনো শোনো ভোজন রসিক, শোনো মন দিয়া, ঝাঁঝের স্বাদে রান্না করো লং তরাই দিয়া। ইলিশ সর্ষে পোস্ত বাটা যেমন ইচ্ছে নাও, মালাই চিংড়ি মাংস কষা চেটে পুটে খাও। আহা চেটে পুটে খাও, আহা চেটে পুটে খাও। লং তরাই কাচ্চি ঘানির সর্ষে তেলে টেস্ট, যে খাবে সেই বলবে লং তরাই বেস্ট। লং তরাই সর্ষের তেল, ঝাঁঝে স্বাদে তোমাকে চাই। আহা লং তরাই বেস্ট, আহা লং তরাই বেস্ট।